Boda Boda President Kisii County. Leo tumekuja tumekaa kwa mkutano na kampuni ya Mogo. Liana nao hata vijana wetu huko nje wasikimbishwe sana, kila mtu ang'ang'ane na kulipa loan yake. Kampuni ambayo inafanya lending iko na terms and conditions tofauti. The reason as to why sisi tunakuwa different kwa sababu tunazunguka pia tukieleza kuhusiana na mkopo. Hatupatiani mkopo peke yake. Tulikuwa na mfundisho ili waelewe mbona loan inafanywa restructuring, mbona fines zina kwa mkopo wao, na pia tumewapea mafundisho kuhusu ama jinsi ya kuangalia balance yao kutumia Mogo app. Yako ujue agreement ya umesign inaeleza nini. Kama utawezana na kulipa hiyo mkopo ama uelewe juu ya agreement, unaweza aja uchukue wakati uko tayari kuchukua mkopo wako. Pia kitu tumesoma ni hiyo pikipiki ya Mogo iko na tracker. Hiyo tracker ndio security yetu ya sisi kama kampuni tumeweka. So in case pikipiki imepotea, hiyo ndio hiyo tracker ndio inatusaidia kutafuta hiyo pikipiki. So kwa wateja wetu. Kisii County tuko na sub county 9 na municipality 2. Kwa hizo sub county 9 nadhani active riders wenye wanaendesha pikipiki tuko na 56,000 riders wenye wanaendesha wako active, na tuko na stage 1086 within Kisii County, na tuko na wards, tuko na 45 wards sub county 9. Vile tumekutana na viongozi, hata hiyo ndio, hata jana tulikuwa na mkutano mwingine. Vijana wetu tumejaribu sana kuongelea wasitumie pombe wakiendesha pikipiki. Kitu ya pili, vijana wetu mwenye anaendesha pikipiki ahakikishe asidhurumu mtoto msichana mwenye anaenda shule. Kitu ya tatu tumesema kuna ile exhaust, mapikipiki yenye iko na exhaust yake, mtu anaenda analeta exhaust nyingine kubwa yenye inapiga kelele hata kwa mashule, hata kwa mahospitali. Hiyo vitu tumesema sitabadilishwa ama sitolewe. Na kuna ile mataa yenye imekuja yenye inawaka waka hata uone inawaka kwenda wapi, hata inasababisha watu wetu wanaendelea kuuawa. Nimeambia machairman siwaingie kwa ma stages, waongelesha wenye wako na hiyo mataa wabadilishe ama watoe waweke ile mataa yenye inatakikana. Mwendeshaji pikipiki aende driving school apate driving license ili achue masharti ya barabara. Hiyo ndio tumeongelea. Togenda kubika mikakati gento giatuchandire mono ne chipikipiki chiaito gotabekwa amabati okonyora omonto akonyorera ajali gose ndio osiri tabwati ribati twatwara emechando yokomanya ng'a monto ki oyo. So etoko emphasize abamura baito bakorundi chipikipiki through stage chairs amabati abekwe for easier identification. Mbuya mono. Ase oyominto omochairman omochoke chacha atebire ng'a Kisii County Boda Boda Riders and Owners Association ntobwati bochori ngaki eye. Igo tobwate obochori 2027 after general election. Abamura aba bakonya goonchokana na ase emitandao na abanto twarusetie oborai kare batakire gokanya bakekero chingaki chia obochori chigocha goika. Kisii County Boda Boda Riders and Owners Association nento kere registered under Kenyan Constitution. Acha teiyo. So engaki eyio igo toratware obochori bore all over Kisii County. Igo onde tabasa kong'aina onde ng'a ntobwate eng'ana eyia, onye kero kende omonto oyio gose abanto abwo nigo babwate egekundi kiabo bagotumeka kero kende na abarasiasa, we are not part of it. So igo. Amang'ana nare twarorire akonya goetanana ase emitandao. Ntaete mbe very clear goteba ng'a intwe buna Kisii County Boda Boda Riders and Owners Association tobwate abarundi bonsi pi ase edata yaito. Aba bakonya goetanana goteba emitandao ng'a obochori mbokare tarehe 7, gento eki ntokemanyeti naende aye na amagaiti ase mokonyora bagokora obochori baripoti ase epolice station ende yonsi ere ang'e naye.